Keluarga mempelai laki-laki, keluarga mempelai wanita, yang saya hormati guru saya, alena Pak Aji, Pak Kasi, seluruh yang hadir. Saya sering masuk di Pangkajene ceramah di daerah sini juga, biasa di masjid. Makessing te batena makkeade ko Pangkajene, makanja te batena makkeampe ko Watampulu, silolongengngi to kanjae batena makkeade sibawa to kessing batena mangampe. Insya Allah matu anakna pasangan Hastina dan Ilham, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan soleha. Amin. Seluruh yang hadir, keni botting tudang, takko utuju mata maniha botting makkunraie. Tudang-tudang denre ro, takko utuju mata maniha. De utangngai ya, de utangngai Pak Ilham, utuju mata mi. Si ame lakinna ya ku utangngai, utuju mata mi. Lalang atikku, bae, upa baga botting arone, lolongengngi botting makkunrai we. Upa baga Pak Ilham, lolongengngi botting makkunrai, maka mana cantik la dewita. Bae, wasengngi okko mi bawang India mega tau cantik, ternyata pale okko Watampulu mega mato. Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada mau ita pasanganna Laboi sibawa Iripa. Seluruh yang hadir. Engka tu haddese'na Nabitta, lalengnge siddi kitta narampei. Itu makkunraie gampang meloi lolongeng appalang umrah. Ko meki lolongeng appalang umrah di makkunrai gampang ladde. Pekko carana, apa meki lo umrah makkokkoe ate tauwe. Jadi gampang ladde tu makkunraie, apalagi botting baru ko melo lolongeng appalang umrah. Nappa nakkeda lalengnge siddi kitta narampei, nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenni, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Jadi gampang ladde tu makkunrai ko melo lolongeng appalang umrah, millau pammula bammi ko lakkenna ko wenni, Bu. Tania kita be, biasa mungkin millau ko lakketta ko wenni. Depa nengka, ai, illau lalo ni matu. Jadi iya tu makkunraie, wedding tu botting barue, wedding tu lao umrah kalima siwenni. Ai, tapi ko botting laong, hai, aja lalo ta coba-coba, lo da tuttu ta. Seluruh yang hadir. Engka haddese rampei makkeda, iko meki mita makkunrai kanja, ko meki mita makkunrai kessing, idi kalloloe, ko meki mita makkunrai kanja, iza nazarta alaiha sarratka, iya ko itangngai mappakario-rio. Jadi idi arone ko meki mita yasengnge makkunrai kanja, iya ko itangngai mappakario-rio. Tabe Pak Ilham, tetap ngangge rejo bene tak cinampai. Mappakario-rio musadding. Alhamdulillah. Makkeda keteranganna Pak Ilham ini, natangnga bini mappakario-rio. Jadi iya botting makkunraie ciri wanita soleha. Apa itangngai pole lakkena mappakario-rio. Pangka toje itu makkunrai maderri ko tuju matai, maka cempa tappana, masuk pappa tappana, pada ko pura marca nineng. Senyum-senyum toki cedde. Seluruh yang hadir. Iya tu ndi te ko purani botting, appani tu tomatoatta, apalagi pura tu nak tabaca siga taklik, kita sudah suami. Appani tu tomatoatta. Tomatoatta iya memang na matuatta makkoto. Jadi usahakangngi tapappada-padai bateta perlakukangngi matuatta sibawa tomatoatta. Idi to makkunrai manipi cilla'na. Iyanatu ciri-ciri makkunrai keddi. Nasubale pallai palla kaju pallai palla tellumpenni taria mo yanrea. Na engka mi die nasubu koyo ana kasoro e. Nigi-nigi to makkunrai massalappa apa cilla'na maka ompa. Iyanatu ciri-ciri makkunrai pakkojang-kojang. Alias jalo. Sining lalo, sining nelli, basso lalo, basso nelli, somai lalo, somai nelli, putu mala lalo, putu mala nelli, bandiki lalo, nelli manang. Tapi ko masagi kata di tabu ya. Nigi-nigi to makkunrai malampe bulu kalepa. Iyanatu ciri-ciri makkunrai kuttu. Magi wakkeda makuttu nasaba namo alena de to nanulle jampangi. Okko ka sengka macara mabotting, tari macai botting makkunrai, lalang atikku cawa mokko jolo, mate ko wani nasarro matamu. Makkeda panritata, angke'na arone paleppa-leppae, aja lalo taleppa beneta dia, ko maceki aja. Nigi-nigi arone biasa leppai benena angke'na itu pa masoli ti lainnya. Makkeda ulamata, ko engka arone biasa leppai benena, angke'na arone paleppa-leppae masoli iti lainnya. Nah, aja lalo. Selanjutnya, ko meloki Tadi napoji nasu-nasutta nanre lakketta, ko mannasuki tabacangi aya'na Puang Allah Ta'ala. Agi bacangi, farauhu wa raihanun wa jannatu naim. La Marsel sibawa I Suci. Seluruh yang hadir. Iya kuturi meloki pada botting parue. Pak Sandi, engka tu carana kuturi meloki pada botting parue, makanja tu ipacoddo-coddo bene ko elei. Iya ko areweni paleceni, matu ko wenni iya tu merre tu batena makkaddo. Coba-coba juga kita matappa. Pacoddo-coddo iko elei, arwe paleceni, matu ko wenni ai merre tu batena makkaddo, pasti lessa balunna. Selanjutnya, Bu Hajarah, Bu Hajarah di, engka tu hadis. Sisa gaji botting makkunrai. Sibawa botting sisa memang di. Engka tu hadis, rampe makkeda, lalenna seddi kitta, makkeda nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi. Itu makkunrai gampang ladde ko meki lolongeng appalang umrah. Nasaba iya makkokkoe Bapak Ibu e, iya makkokkoe meki lao umrah, iya tengi marejjing, dilarang kita. Tapi gampang ladde makkunrai, apalagi ko botting baru melo lolongeng appalang umrah, makkeda lalenna seddi kitta narampe nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Appalanna padani ko pura menre umrah. Jadi, iyatu botting parue wedding lao umrah ekkalima siwenni. Tapi ko botting lao, he, aja la tu coba-coba ekkalima, nappa na tu loda uttuta. Seluruh yang hadir. Bu Hajarah di, Hajarah di, pakessing lale bateta mada ilakketta, Pak Sandi, magai, apa ko wita-wita garattana botting aronewe, pakessing lale bateta madai, apa ko wita-wita garattana botting aronewe, wettunna kallolo dena dua tellu mi anak dara pura nabote. Jadi pakessing lale bateta madai, engka tellu sipa tappunai ko meki nasayang ladde lakketta. Keganna ero, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, aja amaha seksi di dapur, dia tukang nasu-nasu mi jaji, yarega anggun di ruang tamu, angkan dari beda digaga nasu-nasu mi jaji. Nah, aja. Selanjutnya, magani maderri bercerita, nomor siddi, makuttu lakkaie. Tapi insya Allah, makanja jamanna rone. Nomor dua, dena sipoji, dena sisseng. Jadi kanjani metto tu tai pabbotting ipasisseng memang jolo. Agama memang menganjurkan, kada pasissengi jolo. Meskipun berbagai cara, carata pasissengi. Nomor dua, makuttui aronewe. De metto tu napoji, makkunrai ko arone kuttu. Tapi alhamdulillah, botting arone makessing jamanna, makkunrai makuttu. Alhamdulillah. Selanjutnya, itu kubur ini botting tendia, apa ni tu tomatoatta? Usahakan tapappada-padai bateta perlakukangngi tomatoatta sibawa matuatta. Ya, aja tabeda-bedakangngi. Nasaba sebenarnya itu matuatta, indo'ta tona sibawa ambo'ta. Usahakan perlakukan. Jangan sampai dibeda-bedakan. Usahakan perlakukan. Keluargana aga lakketta, keluargana beneta, usahakan pakessingi bateta perlakukangngi. Pakessingi bateta perlakukangngi. Laoki bolana beneta, meki lisu tolli i keluargana. Laoki bolana lakketta, meki lisu tolli ti keluargana. Makessing tu ko mappakkero. Dalam artian bahwa ipakessingi batena madai matuatta sibawa tomatoatta. Usahakan samakan mereka. Pak Sandi, uang istri yang pegang. Iya. Nasaba jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Apa maderri tu engka arawane alena maneng mettappi sajinna, alena me parakai duina, alena maneng me misseng ise'na pabbaresseng, ise'na kulkas, ise'na logo. Tania sebenarnya jama-jamatta idi tu arawanewe. Jama-jamanna mi makkunraie. Tapi makkunraie, ya ko yalengi di tatoroi, nalengi di lakketta naidi matoroi, pakessing bateta, apa maderri tu engka makkunrai yalengi di nalena matoroi, Allah malli wajajo palamari. Ya kesi lakkenna, lima manna liangi. Nah, usahakan kita pappada-padai. Selanjutnya, jangan suka mencerita kekurangan. Idi lakkaie, ko engka kekuranganna beneta, aja tacerita ko tau laingnge. Kecuali kepada orang yang bisa memberikan solusi. Idi to bene waktu to, ko engka kekuranganna lakketta, jangan mencerita kepada orang, kecuali orang yang bisa dipercaya dan bisa memberi solusi. Nah, selanjutnya, idi aronewe aja tappunnai sipa mencung. Apa maderri to jang ketua arone makencung. Yalengngi tempe millau tahu, yalengngi tahu millau bale, yalengngi bale millau nasu palekko. Na 500 mi sebbu setoranna siuleng. Iyaro ni mappakkewe sikanja'na yalirengngi ko saloe, nappa tau yase tajengngi. Iya ko meki mita makkunrai kanja, makkeda tu haddesa, "Iza nazarta alaiha sarratka." Idi kalloloe, ko meki tangnga makkunrai kanja, makkeda haddesa, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ko itangngai mappakario-rio. Tabe pasang di tetangga gare beneta sinampa. Mappakario-rio masa deh. Alhamdulillah. Jadi Bu Hajar ini ciri wanita soleha. Nasaba itangnga pole lakkainna mappakario-rio. Pangka to tu madari je makkunrai ki tuju mata, Allah, masuk apa tappana. Pada ko pura manre papa cukka. Senyum-senyum tu ki cedde. Seluruh yang hadir. Ko engka lakkai sekke, napalaba tu agamai, wedding ikoti kantorna ko matinroi. Lakkai sekke e, wedding laikoti kantorna ko matinroi. Napalaba agamata, tapi sitinajana ibalanca. Aja amma sirating sabu metallia bale tale 2 juta. Aja. Tapi napalaba agamata, tidak dilarang. Tapi ini berlaku bagi lakkai sekke. Tapi ko lakkai mabessa, pada alena Pak Sandi, insya Allah tidak berlaku. Bahkan dilarang agama. Nah, kutanya alena malangi. Selanjutnya, iya ko hamil ni, arega mattampu ni beneta, naanjurkan agamata tabacangi Fatihah tiap malam. Supaya kenapa? Iyaro anakta mancaji anak soleh dan solehah. Ya, Al-Fatihah tiap malam. Napalapasi napala Al-Fatihah alena Pak Sandi. Napagguruki agamata, ko meki mancaji panrita anakta. Meloki makessing jamanna anakta. Meloki mancaji anak soleh dan solehah anakta, napagguruki agamata. Tiap malam isappuru wettanna benewe napibacangi suratul Fatihah. Nigi-nigi to makkunrai massalappa appa cilla'na namaka ompe. Aja sijallo. Iyanatu ciri-ciri makkunrai pakkoja-kojang. Sining lalo, sining nelli, basso lalo, basso nelli, somai lalo, somai nelli, putu malang lalo, putu malang nelli, bandike lalo, nelli maneng. Tapi ko masakit katanya, dita buat lewat ya. Dita tu. Nigi-nigi to makkunrai malampe bulu kalipa. Iyanatu ciri-ciri makkunrai kuttu. Magi wakkeda makuttu, nasaba namo alena de to nanulle jampangiwi. Onro toni awettu kulo sengka maccerama angka taroki okko monrinna oto tare'e makkeda, iya manana macantik paimeng janda mani. Ko ka penra maccarama botting, turi macawai botting makkunrai lalang atikku acawa mokko jolo, mati ko ni naserru matamu. Iko botting baru, Pak. Turi pada tu lo marisiandenge, manre sittimpu, siddi kaca nakkaduai, mammotoro sikka dua, jokka sikka tenni lima, namoji pakkada jamba meti siba. Iya ko bari, tapi ko mettani, eleng sinnoko, tangasso sicoddokeng, wenni engka piring taggappo, turi mappangaji di napaja, mattampu matu. Tapi insya Allah matu Pak Sandi siba Bu Hajar itu nakor. Selanjutnya, Pak Sandi, biasa memang tu di engka sipacoddo na makkunrai ya. Terutama tu konni, biasa tu makkunrai kembali ko coddoi, terutama konni, ternyata beneku. Biasa ko coddoi terutama, mal tu minyak gosok, yarega minyak kutus-kutus, nasapi mana alena siale. Mabbu minyak gosok mana ya? Nappa mala salimu, mala massalara tellu susung, mabbajaju tellu lapi, tappa tamaka marae sampai alena salimu. Iko makkebbiki ko de'na mangerreng massampengngi. Iyako pole makkoro sipa'na beneta, appassammi jolo laba-laba ngingnge. Tapi ko magalaki mappalece, tapalecei. Nasaba arone makanja'e, macca paccolli loloi aju marakkoe. Arone makessingnge macca paccolli loloi aju marakkoe. Tapi dalam kehidupan berkeluarga, de'gaga bulu teng engka tuppuangenna, de'gaga salo teng engka likorenna, de'gaga elli binangeng teng engka sussana. Idi'mi bawang matero sibawa madeceng. Makkedai lalengnge siddi kitta narampi, nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna iyatu padani ko pura menre umrah. Nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenni, appalanna padani ko pura menre umrah. Jadi iyatu botting barue wedding lao umrah ekka lima siwenni. Tapi ko botting laong, ayo aja lato coba-coba lo da tuttuta. Bu, biasa mungkin melo ko lakketta ko wenni. De' tenaga, ai, lo laleng matu, appalanna pada ko pura lo umrah. Selanjutnya, makkeda hadisna Nabitta, ya ko meki mita makkunrai kanja, ko meki mita makkunrai kessing, iza nazarta alaiha sarratka, ya ko itangngai mappakario-rio. Idi arone ko meki mita makkunrai kanja, Iza nazarta alaiha sarratka, iko itangngai mappakario-rio. Tabe Pak Haji Mustari, tatangnga gare beneta cinampa. Cinampa mo. Tatangnga aja beneta aja. Maka mappakario-rio musa ni. Keteranganna Pak Haji Mustari, natangngai benena mappakario-rio. Jadi mawar ini ciri wanita soleha. Apa itangnga pole lakkena mappakario-rio. Apa engka tu itu mana dari makkunrai itu Jumata Allah, macampa tappana. Pada gubure mana cerine. Senyum-senyum tu kice deh. Seluruh yang hadir. Jadi pakasilang bateta madai engka tellu sifat tappunai ko meloki nasayang lakketa. Keganna ero nomor siddi anggun di ruang tamu. Gesit di dapur, seksi di kasur. Ha, iya. Ya, koro sifat tappunai saya nasayangi. Sayangi beneta Pak Haji ya. Magai, magi na parellu, iya tu bene parellu disayang ladde. Magi dua kelebihanna. Dua kelebihanna benena parellu disayang ladde. Nomor siddi macca mappatuo. Aja salah paham. Aja salah paham. Macca mappatuo, macca ti mappamate. Aga maksudna macca mappatuo? Iya ko araone makuttu-kuttu lo majjama. Araone makuttu lo kantoro, elo anro jamanna dan sebagainya. Tapi ko benena maleng semangat, rajin itu lo majjama. Inaro maksudna parellu disayang bene, Pak, macam itu mappatuo. Selanjutnya ko engka lakkai tappa macai bawang, maggerra bawang, naciri benena, maraja saddanna. Tapi ko benena mucampu-campai, palece-palece, insya Allah paja itu macai. Inaro maksudna, iya tu benewe parellu sayang ladde, nasaba macca mappatuo, macca ti mappamate. Selanjutnya, itu teko purane botting, appani tu tomatoatta iya memenna, matuatta makkoto. Apa maderri engka makkunrai, iya ko indo'na engka, "Ma, okko gitu makkadera makessing itu da, Ma. Okko gitu kamara utama, Ma, mabbenni. Wallirengngi ga iti, Ma, udah supalakkorengngi, wakkiburengngi beppa, Ma. Makkorko indo'na engka." Tapi ko matuanna engka pole, nappai arung motoro nakalinga, massala pappa tappana. Engka siro indo'mu pole Wajo, pole Belawa, babe patacce di eleng dita 2 juta lisu, aja. Usahakangngi pappada-padai. Botting aroni makkoto, maderri ko tomatoanna engka, nalli aja pelo ko mina masuri, tapi ko matuanna engka pole, bai pali icomi, itu tak dosa wisi buku, wah, ya. Selanjutnya, idi, jangki saling mencerita kekurangan. Sisampoyang siriki, bettuanna ada, aja taceritai kekuranganna beneta ko tau laingnge. Idi makkunrai aja to taceritai kekuranganna lakketta ko tauwe. Kecuali yang bisa memberi solusi. Apa maderri engka makkunrai ceritai kekuranganna lakkainna, "Weh, garta apa naseng lakkaiku, mega poleanna, nasayangnga. Pokokna maka je kanja mannasu ka tuli napoji je." Mana mi naseng konni? Pada itu naseng ututtu kae lao tator. Mangerroi gare. Aja taceritai. Maderri tau engka arawane ceritai kekuranganna benena, "Weh, garta apa ya, cantik banyak naseng beneku mawar. Pokokna alena je bi anu ke bunga di sana kue. Pokokna maka je kanja, nasunna-sunna makale lunra. Pokokna pole ka majjama, romantis." Tappa nalai tu bitiku napessa-pessai, makkilo-kilo topa. Nalai bitiku napessa-pessai, nappa makkilo-kilo. Salatullah, salamullah, bitina ipessa, lengi makeddo. Mani mi naseng, bene pamattureng sia, aja taceritai. Selanjutnya, idi aronewe, keuangan istri yang pegang. Haji Mustari, keuangan istri yang pegang. Jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Aja nangka arone alena maneng meng parakai dina. Apa jama-jamanna mitu makkunrai bendahara. Pangka tu jaro ni mangka alena maneng misa, isa na pabberessangi, isa na kulkas, isa na mui. Tania urusanmu, arone mitu. Alengi beneta na alena materoi. Tapi idi to makkunrai ko elengi dina di materoi. Pakessing ti bateta apa maderri to engka makkunrai. Elengi dina alena matero mangka malio jaju lima lemari. Iya kasi lakkenna apa bawang. Baik, tapakessingi. Selanjutnya. Makkeda hadis, makkeda gurutta, nigi-nigi arone biasa pakennai lima benena, nigi-nigi arone biasa leppai benena, angke'na arone paleppa-leppae, masoli iti lainnya. Ya, hati-hati ki di arone. Engka tellu sifat tappune ko meki nasayang leng lakketta. Agero, nomoro siddi anggun di ruang tamu. Gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iyaro sifat tappune. Iya ko iyaro sifat tappune isai nasayang lengi lakketta. Nasaba iya tu baine parellu isayang ladde, Pak. Jadi tugasta iya makkokkoe taniana bawang pemadam kebakaran, tetapi juga pemadam kelaparan. Ya, iya betul. Ada namanya warung di Pinrang itu namanya pemadam kelaparan. Bettuanna ada, kita sudah menjadi suami. Tanggung jawabta okko beneta, Tampujakka tu beneta untuk malangi balanca. Jama-jamanna tu makkunrai sebenarnya bendahara, Pak. Jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Apa maneng ke maderri to tu engka arone, alena maneng mi misseng ise'na pabbaressangnge. Alena mi parikantung di, alena mi misseng ise'na kulkas, ise'na lobue. Alena maneng mi misseng, tania sebenarnya jama-jamanna arone tu. Tapi jama-jamanna makkunraie. Tapi makkunrai harus to ko engka dui yalangi. Apa maderri to engka makkunrai, alena yalangi dina, terus imaneng ka melli waju lima lemari. Lakkenna eppa bawang, namero ko to cakar dua. Ha, tepakessing bateta matero. Selanjutnya, Mawardi, Marwa, pakessing lalo bateta mada lakketta, magai, apa ko wita-wita garetta na botting aronewe, wettunna kallolo dena dua tellu mi anak dara pura nabote. Jadi pakessing lalo bateta madai. Pakessing bateta madai, engka tellu sipa tappunnai, kumiki nasayang lai lakketta. Agero nomoro seddi anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Ha. Sipa tappunnai saya nasayang lai lakketta.